txob txob xwb. Ces thaum ntej nws txob sab nraud tiam sis ua ces koj tsis kho ces nws txob mus sab hauv koj lub cev lawm na yom. Ces nws ua rau koj tsis xib xib txob tsis zoo nyob na yom. Thaum nws mob ntev ntev tuaj lawm ces yuav ua kab mob rau yus na. Ces thaum koj paub hais tias koj txob txob no ces koj yuav tau siv, yuav tau nrhiav tshuaj thaum tshiab tshiab ntawd kho koj tus kheej kom zoo na. Txhob cia mob ntev ntev os. Yog tias mob ntev ntev lawm koj nrhiav tshuaj kuj muab thiab na. Kuv yuav los qhia txog ib lub thiab, twb yog cov tshuaj kho poj niam kho mos thiab no yom. Lub no kuv twb siv tag lawm, kuv twb siv tag lawm, zoo heev na. Lub npe tshuaj ntawm no, lub npe tshuaj yog lub no. Saib no na, kuv thau kiag lub tshuaj rau nej saib. Thaum nws muaj ib tug kav, lub tshuaj no thaum koj siv mus rau pem koj qhov chaw mos rau puag pem koj lub plab no na yom. Ces nws muaj ib tug kav li no thiab os. Kuv yuav los qhia nej siv, kuv yuav los qhia nej siv na. Thaum koj ib ce txob koj qhov chaw mos na yom, ces koj yuav tau lub tshuaj no los, ntawm no yuav tom cov tshuaj xwb, ntawm tej tab laj los lawv yeej tsis muaj muag rau yus na. Ntawm tej tab laj los yeej tsis muaj tshuaj muag rau yus li os. Saib na, lub npe tshuaj tiag tiag no na. Lub no no yog npe tshuaj, lub ntsuab ntsuab, lub npe tshuaj yog lub no na, lub kuv kov kov no. Ces thaum koj yuav tau los na yom, koj yuav siv na, ces kuv mam qhia koj siv na. Koj muab na yom, na, no ces koj mam li nyem ntawm no na yom, koj nyem ntawm no ces koj mam muab qhov nqus no thiab, nqus los li no, nqus no tau, li tau ib raj li no na yom, tau ib raj li no na, ces koj mus pw na yom, koj mus pw ces koj muab tus kav no ntsij mus rau pem koj qhov chaw mos no mus pem na yom, plaub kom tag nrho tus kav no, yuav luag tag los, tag li no los tau, yuav luag tag tus kav no na. Ces txhob ntshai mob na, yuav luag tag tus kav no ces koj muab qhov no na yom, koj muab qhov no ntsij mus no pem na ces cov tshuaj nyob hauv tus kav no tawm tuaj mus txuag rau pem koj lub tsev chaw mos pem na yom. Ces koj tshuaj thaum es koj siv thaum lub sij hawm koj pw hmo ntuj xwb os. Lub tshuaj no na tsis hais li, koj siv thaum lub sij hawm koj pw hmo ntuj xwb ces ib hmo tag kis ces nws zoo nws mam li, ces koj tso ob peb zaug li no ces nws yuav zoo ces nws yeej zoo na. Yog tias nws yuav zoo ces nws yeej zoo os. Ho lub kuv rov qab qhia dua lub no na yom, lub muaj ib ntsia tshuaj li no na, lub no los yeej tso li ntawd thiab. Koj thaum koj muab tso hauv koj tev tau lub tshuaj hauv no los na yom, ces koj muab tuav, koj tuav ces thaum koj yuav mus pw na yom, koj mam li tuav, koj muab tuav rau koj da dej kom huv tib si, koj mus pw na yom, koj mam li muab lub tshuaj no ntsaws mus pem na yom, ntsaws mus pem koj qhov chaw mos mus pem na yom, ces ntsaws kom mus tob tob li nws thiaj li zoo os, yog koj tsis ntsaws mus kom tob tob ces nws tsis zoo thiab na. Kuv yuav qhia cov tshuaj no rau nej siv kom cov peb cov ntxhais na yom, txhob txaj txaj muag rau nej tus kheej tsam tsis muaj leej twg pab tau nej na. Yog tias txaj txaj muag rau yus tus kheej ces yus yeej tsis paub hais tias yog yus tus kheej ua li cas li yom. Yuav qhia, lub no nws kuj yog ib lub tshuaj zoo thiab na, lub no nws kim thiab os, nws yog 100 ntau txog 200 thiab na. Nws siv tau zoo heev lub npe tshuaj no na. Tsis pom zoo yom. Lub npe tshuaj ntawm no na, mus yuav tom tsev tshuaj xwb thiab os. Npe tshuaj, nej tsis tau pom yom, lub npe tshuaj, kuv yuav qhia lub npe tshuaj no yom. Ces muab nte tshuaj no rau nej na. Ces nws zoo heev na, kuj yeej yog siv rau poj niam thiab txob txhua mos thiab yom. Koj siv tag ces txog thaum koj yuav mus pw na yom, koj mam tev ib lub li no los. Thaum koj yuav pw ces koj mam li muab tso hauv na yom. Koj mam muab tso rau hauv koj qhov chaw mos es tsij mus pem na yom, txob txhua mob thiab os yom. Peb hluas nkauj ces tsis tau yug me nyuam ces yeej yus lub cev yeej tseem zoo zoo na yom, yus lub cev yeej tseem zoo zoo, yeej tseem tsis tau khoob li luag tej muaj txiv na yom. Peb tus kheej lub cev tseem xaj xaj ntom ntom na yom, ces yus txob txhua mob yom, yus tsis muab cev mus rau pem. Kuv twb siv tag na, siv tag lawm, kuv twb siv zoo lawm kuv thiaj los qhia rau nej os. Tab sis kuv tseem khaws coj los tseg ua keeb kwm rau kuv tus kheej tias cov tshuaj no nws zoo heev. Tseem yuav qhia rau tej hlob tej yau los sis leej twg muaj mob ces kuv tseem yuav qhia rau lawv yom, lawv mus yuav los siv. Yog nej xav tau los nug kuv los tau, kuv mam li qhia nej. Los yog nej xav yuav mus siv, nug kuv los tau, kuv mam li mus yuav rau nej los tau. Tab sis nej xav tau ces nej hu rau kuv, nej tuaj hauv kuv tus Face na yom, kuv tus Facebook na yom, Facebook hu ua, kuv lub Facebook hu ua Hlub Koj, kuv hlub koj tshaj na. Ces yeej muaj kuv lub ntsej muag no na, ces nej tuaj kuv mam li qhia rau nej hais tias lub tshuaj no nws zoo heev, cov tshuaj no na. Thaum koj muaj mob dab tsi, tsuas yog hais tias txawm yog kab mob ej los sis mob uav, cov ntawd kuv tsis paub xyov kho puas tau, tab sis yog koj ib ce txob txob los sis khaus khaus koj lub cev na yom, peb poj niam xwb os tsis yog txiv neej na. Koj qhov chaw mos koj txob txob los yog khaus khaus na ces koj mus yuav cov tshuaj no, koj mus khav mus saib tom tsev tshuaj, khav mus, hais lus Nyab Laj tias mus khav no yom, ces yuav hais lus Nplog tias yuav mus